Fyrst eftirliðsfyrirtæki hefur verið demt bót að skilka hver 200 íslenskum konum sem fengur gallaða breustafillinga fyrir um áratug. Heilbreiðsráður að gaggrinni lítalækna fyrir að sinja landlækni um upplýsingar. Hátt í 60.000 viðbútar skamtara bóluðöfni ættu að berast hinga til lands á næstu mánuðum. Stjórn völd miða ennvið að búið verða bólusittja þorra þjóðarinnar á fyrirluta þessa árs. Fjórtón manns er í haldið laurækli í Danmark og Þýskarlandi grunaður um að skipilegja hriðiverk, efnið til spengjugerðar og tölvörst maknum opna fannst við húsleit. Ekkið er aftur að koma kennslustofum í Háskóla Íslands í lag fyrir en matsmenn hafa metið umfang Vars Tjónsins sem var það þar fyrir þremri vikum. Forsvarsmenn skólans hafa áhyggjura miklu. Það var margt um mannin á skíðasvæðin á söklufyrði í dag. Það hefur verið opnað aftur þremur vikum eftir að snjóflóð allir tjóni á svæðinum. Vum sjónamæður segir ekkert að óttast. Komiðið sæl, lögmaður 200 íslenskra kvenna sem hafðið mál vegna gallara brjóstapúða segir mikinn áfangast yfir unnið með úrskurði áfríðinu domstóls í Fraklandi í gær. Helbriðið sá þurra vill að lítalagnar aðfendi landlækni upplýsingar um starfsemi sína. Frakkinn Jean-Claude Mas stopnaði fyrirtækið Poly Implant Protest eða PIP árið 1991. Tíu árum síðar ákvaðan að gera vörurna sínar sem eru brjóstafillingar tölurvert ódýrarri í framleiðslu Og fylgti puðana af yðnaðarsílikonni sem er meðal annars ætlað í ráftækjaframvöslu en ekki einn í líkama fólks. Kvartanir og lögsognir vegna skadalegra brjóstapuða sem láku tóku svo að berast í hrannum 2009. PEP var gælt þróta ári síðar, forstjórin hlaut fjögur á ára fangilsustóm og lérst vorið 2019. Þíska gæða eftirlitt fyrirtækið T.U.V.F. Rheinland vottaði PEP puðana og nú setja þeir í súpunni. Tugjir þúsunda kvennaðum allan heim, meðal annars á Íslandi, hefa höfðað mál á hendur tíu vaff fyrir að vota skadlega og falsaða vöru. Fyrsta domstu í Fraklandi dæmdi fyrirtæki bótaskilkakvar 203 íslenskum konum árið 2017 og var það svo staðfest fyrir áfríðunar domstúli í gær. Dómurinn sjálfur er 1200 blæðsýður. 25% af kröfum var hafnað og núna vitum við ekki við veitum ekki á hvaða grundvelli við veitum ekki hvort að einhverjar af íslensku konunum voru hluti á þessum 25% eða annað. Þetta er vonandi allt eitthvað sem skýrist á næstu dögur. Ekki var farið fram á ákvæmna bótafjárhæð fyrir dómi en fyrirtækið dæmt bótaskilt gagvart konunum. Saga gerir áð fyrir að málið fari fyrir hæsta rétt og er bjart sín á niðurstöðuna sem er í ljóseftu tvei ár. Þá er sett að stað mat á öllum hverjar fyrir sig. Embætti landlæknis hefur árum saman krafið lítalækna upplýsingar um aðgerðir og fjölda þeirra án árangurs og má segja að PIP-málið 2011 hafi verið ein aðal kveik hérna því. Engin leiður að vita hversu margar aðgerðir eru gerðar á engar stóðum lítalækna þar sem flestir neytað veita landlækni upplýsingar um starfsömi sína. Helbreyðisráð þeirra segir þetta bagalegt og viðvarandi vandamál. Ég held að það sé bara mikil Örki sjúklinga upp á eftirlit líka að, að allar upplýsingar líki fyrir og ég held að við hljóðum að vera sammáluð um það bæði veitendur þjónustunar og öðvita þau sem eru að njóta þjónustunar að allar upplýsingar sé upp á borðinu þannig að, þannig að ég er bara sammála landlækni með það að þetta sé bagalega staða. Talið er að um 450 íslenskar konur hafi fengið púðana í sig á sínum tíma en um 80% púðana láku eða eidurlöðust innvortist. Saga segir líklægt að fleiri konum verði bætt við í aðra málsók nú þegar að niðurstaða áfríðunar domstól sinn slekkur fyrir. En klárlega er þetta mikill áfengasjúr og auðvitað frábært þegar máli sé búið að vinnast á tveim domstögum en alltaf skiptir mestu máli að vinnast í hæsturetti. Það er alltaf að vera að loka niðurstað. að niðurstaða. Útlendi fyrir að Íslandfáði hátt í 60.000 fleiri skamtaðabóli efna næstu mánuðum en gert var að fyrir. Stjór Eftir að ljóst varðað ekki verður af rannsóng Pfizer hér á landi horfa margir til næstu skrefa í bólusetningum. Kári Stefánsson saði meðal annars eftir að niðurstaðan lág fyrir að ekki tækist að bólusetja 200.000 manns hér á landi fyrir hann í haust. Hilbreyðsraðra stendur við fyrir yfirlýsingar sínar og stjórnvalda um að stór hluti þjóðarinnar verði bólusettur á fyrirlöta ársins. Já, já, þetta er nú svo sem alltaf einhverjar æfingar sko og það sem við höfum í hendi Við höfum ástöðu til þess að eitthvað að það herði heldur á efendingunni og öðrum ásfjörðungi frá því sem er á þessum. Evrópusambandið hefur samið við Pfizer um kaupa á 200 miljónum skamta umfram það sem áður hafi verið ákveðið og möguleika á 100 miljónum skamta til viðbótar. Gangið samkommalægið eftir fá Norðmenn 2,24 miljónir skamta aukalega og kaup brett á 1,2 miljónum skamta til viðbótar. Og þeir bestið er að við viljum kunna fá rund 840.000 af þessi ekstra vaksínudúsinu allir reyði í apríl, mæ og júni. Að auki hafa fórsvarsmenn AstraZeneca tilkynnt að þeir geti auki framlegslega bóluefni sínu. Svíjar gera ráðfyrir að fá 20% meira bóluefni þaðan í nesta mánuði og helmingi meira en gerta ráðfyrir á öðrum ásfjórungi. Í Svíð þú þeir stenda því að bóluseti alla fullorna á fyrirluta ásins. Samkant samkomiðlægi fær Ísland 6,8% þess bóluefnis sem norðmenn fá. Samkant því fá Íslandingar 57.000 skamta aukalega frá fæsir á næsta ásfjölöngi sem myndi duga um 28.000 manns og 340.000 manns í allt umfram það sem áður hafi verið fyrir gert. Ísland er enn á grænum lista Evrópsku sótvarnarstofnunarinnar þriðju vikuna í rauð. Við höfum í opnunarfassa á Íslandi, við höfum smánsamann að opna og, og bæta við þeirri stærðsemi sem er heimil uh, á meðan að önnur íger að glíma frekar við það að þurfa að loka og herða og svo framviðst. Þannig að, að ég held að við höfum að njóta þess að, að geta því sem næst bara verið í eðlilegu umhverfi í daglegu lífi. Almannavarnast yfir vegna COVID-19 hefur verið fært af neyðarstíðinniður og hættustíð. Neyðarstíð var líst yfir í byrjun oktober þegar koronavirðis smitum tók að fjölga verulega hér á landi. Fjögur einaland smit greintust í gerður voru allir í sótku. 26 eru nú í einangrun og 19 í sótku. Þrjú virks smit greintust á landamæðurum í setniskiminn og einaland smitum hefur verið fækandi á síðustu vikum og alveg sjögreins með smit það sem af er þessum mánuðið. Og þá förum við til útlanda en lagreglu yfirvöld í Danmörgu og Þískalandi hafa handt ekki 14 mann sem grunaðir um að var lagt á ráðin um hriðjverka á rásir. Við húsleitt fannst ímis búnaður til sprengugerðar. Lagregla fekk veður á málunu þegar þrýr bræður, tveir búsettir í Danmörgu og einn í Þískalandi, pönduðu í januar efni á netinu til sprengugerðar. Umfangsmikil húsleitt var gerði holpigg á sjálandi um helgina. Og det, den stóra aksjón den var baserðað på einn mistanga om að flera personar på Sjælland hafa planlagt og forberedt eitt terrorangrep í Danmark eller í Tyskland. Sjö voru handtekin um helgina í Danmörku og eruðu grunuðum skipulagningu einnar eða fleiri hriðiverka árása. Sekstil viðbótar voru handtekin í Danmörku í vikunni en ekki hefur verið gefið upp hvaða sakir þau eru grunuðum. Et er i Varthalde i Fiskerland i væggen af målsenes. Vi har ved de fundet komponenter, ingredienser, som ved den rette sammenblanding kan bruges til at lave sprængstof. Vi har fundet ting, der kan anvendes som tændmekanismer. Vi har fundet tændsnore. Vi har fundet de ingredienser og dele, der skal til at lave en bombe. Ved husleit findes et ny imiskund af og fagne islamske rikisens, sem hefur vakið áhyggjur lauruglunar að því að fólkið aðhyllist öfgafull að öfga hugmyndafræði. Og þetta er sværa, þetta er bildið við sé og þetta er það að því að tjárhúsn í Danmark er alvóli. Ekki verið gert við Byggingar Háskóla Íslands þegar einu mata áhrifin Vartstjón sem varðátaugunum liggur fyrir þess að meðanleggja verðmæti undir skemmtum. Það er bara þrjárvíkurur lennar síðan stór kaldafarslög brast og yfir 2000 tonna vatni fossuð inn í Byggingar Lagnin fór í sundur vegna mistakka sem urðu við framkvæmdir veitna á suðugötu. Þetta hérna hildist að vatni hél, upp, í, upp í þessa hæð hérna og þeirra, þeirra hérna, hérna, hurða að sprunga inn í sáð hérna fyrir hérna og rúðan hér úr og vatn fleggi hérna í gegn. Málverk voru fjallaða veggjum með hraði og skápartæmdir. Giftsveggir eðlaðust, loftræsting skemtist, viðarhúska bólnuðu, bórraflagnir urðu ónýttar. Háskólinn hefur fengið mattsmenn frá verkvæðistofunni Epplu til að taka tjónið út. Þeir gera ymsar mælingar og bora guð til vekki. Við vonandi ekki að það er skila okkur einhverju mynda því í næstu viku. Það rýður á að fá þetta mat. Fyrst þá er hægt að fara að koma húsunum í standán í. Það er nú búið að þurka upp hér eins mikið og, og mögulegt er ennþá vittum við að það er ennþá ekki í, í, í gólfi hér og, og í húsgoknum sem að hérna heldur þá bara áfram að skemmast. Það er ágjör að mikluða þess þar? Já, já, við höfum alveg ágjör að því og það er það sem við verum að reyna að, að passa upp á að, að við fáum það ekki hérna inn í húsið. Það ljósta þarna sérst engin á skólabekk í bráð. Okkur sjáum ekki fyrir okkur að kjenslan geti hafist fyrir næsta höst svo að þetta er umfangsmikið verkefni getum við segt og það er bara verið að ráðast í það að taka þarna til hend Tal er að tjónið hlaupa á 100 miljóna en kvorki Kristinn Nýja Jónalli vilja skjóta á nákvæmari uppætt. Háskólinn vil fá tjónið bætt en það er óljóst hver á að borga. Vís, Tryggingafélag Veitna, Vörður sem tryggir SS-verktag eða TM Tryggingafélag Verkfæðarstofunar Manvits. Ég er ekki vona að Tryggingafélagin komi með neitt fyrir að líku fyrir mat frá dóm, hvernig mats manni. Það þarf að skera úrum það hvort einhver fyrirtækina geti talast bóta skild og ef uppkjömmur ágrinningur geti þurft að leysa fyrir dómi. Þetta er nefnir gerðskakki svolítið hægt á okkamatti, en svolítið sér það bara. Dómsmálaráþara segir að draga verið lærdóm á dómi hæstarittar sem dæmti í gæri ríki til að greiða tveimur dómur um landsrektar bætur vegna dómararskipunur sigriðar á Andersen fyrirverandi dómsmá Hæstir eftir dæmdi í gæri íslenska ríkið til að greiða Jóni Höskuldsinni 9,5 miljónir í skadabætur vegna landsréttarmálsins. Þá snýri dómurinn við síknungdómi í máli Eirík Sjónssonar og er ríkið skadabótaskilt í máli hans. Bæði Jón og Eiríkur eru í dag dómarar við landsrétt. Týmenningarnir voru meðal 15 hæfustu umsækenda um einbætti dómara við landsrétt að mati dómnumtar þegar skipa átti fyrstu dómarana við þetta nýja myndidómstegg. Sýriður á Andersen þáverandi dómsmálaróðra gekk fram hjá þeim og skipaði aðra umsækjendur í dómaræmbættið. Já, það er bara að draga lærdóm af húnum. Þetta er endalega niðurstaða e, íslenskara dómstóla og búið að hveða núna upp um það að undirbúningur hafi verið ábúta vant og, og fullnægjandi og það þarf að læra af því. Hver er ábyr Sýriður Andersen í þessum áli? Hún hefur verið að sína ábyr með því að segja af sér sem dómsmálaróðra af hálfu stjórnvalda. Nú tekur bara við að skoða við þennan dóm og læra af honum og markmiðir alltaf að skipa besta dómaran og, og það verður áfram verkefnið. Samalagður hagnaður stóru viðskiptabankana þryggja eikstum 7% á milli ára. Profesúri Hagfræði segir faraldurinn hinga til ekki hafa haft mikil áhrifu að rækstur þeirra og spyr hvort engin tengst sé á myndi raunhagkerfisins og fjármálakerfisins. Samanlæður hagnaður Íslandsbánka, Landsbánkans og Arjónbánka var um 29,8 miljardar króna í fyrra, samanborfið 27,8 miljardar árið 2019 og 37,7 miljardar árið þar á vundan. Það verður nú að gera ákveðin fyrirvara við þær törurverkni að við vittum auðvitað að það dundi ímyndlegt á efnarslífinu og það getur velverið að Það muni á endanum skilja sér í einhverjum útlánatöpum fyrir bankana. Gylfi segir áhrif faraldusins á bankana ekki komin fram. Fjármála markaðir um heimallan og bankar eru auðvitað hluta af þeim að hafa verið förðu sprækir þrátt fyrir efnarsvastandi. Það er svona eiginlega svo að maður spyr sig eiginlega er engin tengslamilli raunhægkerfusins og fjármála kerfusins. Hagnaður landsbankarstrekks af hann um 42% á milli ára. Hagnaður Íslandsbanka um 20% en hagnaður Arjón banka ellu viðfaldast, en vegna erfiðleika í rekstri dótturfila og niðurfæslu eigna hagnaðist bankin einungisum 1,1 miljard árið 2019. Það eru ekki erfitt að gera betur heldur en það, þannig að það er náttúrulega það sem eru að gerast, en á koma tölunar eru það ekki þannig að það er, það er stingist úr það sem að, maður telti erlegt í rekstri banka. Arðsemi eigin fjór Arjónbanka eikst um 5,9% stug mill ára, en Arðsemi Íslandsbanka dreg sáfann um 2,8% stug og landsbanka um 3,6% stug. Attiklið vökur að, að bankar á landsbankas leggu til að 4,5 milljarða krónar arður veri greið til Ríkisjós þrátt fyrir minni Arðsemi. Það er svona nánast bara einan hús fæsla hjá, hjá ríkinu því að, að ríkið er eigandin og hvort að ríkið fer þennan pening eða áhanninn í landsbankanum, það skiptir kannski ekki alveg höfumáli meðan að bankin er að fulli eigur ríkisins en Röðin var komin að lögmennum Donald Trump í dag að taka til varna í ákjöruferli gegn fórsettanum fyrir önda bandarikettingi. Fyrr verjast ásokunum demokrata um að fórsettin hafi með orðum sínum kvartjál árásra á þingúsið daginn sem kjörd Jó Spætin var staðfest. Lögmennin reyna að færa rauk fyrir því að ekki eigja að sagfella Trump og hafa sínt myndbönd af demokrátum eftir kostingarna 2016 sem sögðu þá að brauð það hefur verið í tabli. Þá segja lögmennin a The article of impeachment now before the Senate is an unjust and blatantly unconstitutional act of political vengeance. This appalling abuse of the Constitution only further divides our nation when we should be trying to come together around shared priorities. 《华盛顿邮报》社长表示：“《纽约时报》的报道是基于事实的，但《纽约时报》的报道却歪曲国家广播电视总局十一号通报，经调查，BBC 英国广播公司世界新闻台涉华报道有关内容严重违反《广播电视管理条例》《境外卫星电视频道落地管理办法》有关规定。 Aftur kölluðu leifi kínversku ríkissjónastöðarinnar CGTN að sögn vegna þess að útsendingar leifið var í raungum höndum. Kínverjar hafa harðilega gaggrínt fréttaflutning breska ríkissútörpsins af faraldrinum í Kína og mannrettindabrótum á úi gúrum sem stjórnvöld halda í því sem þau kalla endur mentunar búðir í Singján keraði. Nú síðast í vikunni en á dögunum byrti fjölmiðlin umfjöllun um, um kerfisspundin kinnferðisbrót gegn konum þar. Þetta er nú Ég hef verið gefið upp hvort fréttamennu BBC verður vísaður landi. Þau erur þau örlög nokkur af bandarískar bladamanna í fyrra þegar deila kynverskara yfirvalda við þau bandarísku stóð sem hæst. Bandarísku bresk stjórnmöld hafa fordækt ákvörðunna um BBC World News og segir utan ekki sá þeirra breyta Æg kýna sér eitthvað mestar haumlur á fjölmiðlum í heiminum og þetta skrif eigi eftir að hafa áhrif á orðspor landsins. Landhelgisgeslan hefur það undaförnusind eftirlitt á loðunum við þeim fyrir austan land. Í morgun voru sex norsku loðunarskip og veiðum auk eins frá færið. Í gær fór áhöfnum á þórum bóri þrjú norsk skip á samt eftirlitsmönnum fiskistofu. Norsku loðunarveiðskipin hafa veitt samtarsum 35.000 tónn aftæflega 42.000 tónna heldar veiði heimildum. Samkvæmt upplýsingu frá geslunni gæst, hefur eftirlitið gengið vel. Færiðsk og grænleisk veiðskip hafa ekki hafið og gilda um veiðar normana. Skíðasvæðið á Ísgarstall á Siglufyrði var opnað í dag rúmum þremur vikum eftir að stort snjóflóð allir þar tjónu upp á 10 miljóna. Umsjónum að svæðið sinn segir ekkert að óttast. Stort snjóflóð fjall á skíðasvæði þann 20. januar með þeim afleyðingum að skíðaskáli og geimslu gámar eigðilöðust algjörlega. Lifturnar sjálfar sluppu við tjón og nú þremur vikum síðar er búið að opna á nýj. Eftir það sem er undan gengið á er náttúrulega bara meira átt að vera búin að koma þessi í gang og ég hef nú að segja það eins og er að ég sagði upphafi að þetta er því að það fær í gang svona milli 11. og 13. februar og núna er 12. februar þannig að þetta tókst bara nokkuð vel. Og skýðavertin fer vel af stað. Ég hef bara ekki haft undan að svara fyrirspilum, hvorsum það er SMS eða þá í tölvupústi, hringingar að það er greinilega ströymur af fólki norður í land. Ferðin byrjaði á miðugardaginn eftir háti í Bláfjöllum þegar var skellti lás og loka á nefið ákveður. Það var bara góður á dýr og bara dríverðsir norður. Tókum tindastól í gerð, syklufjörð í dag, dalvík á morgun, þetta bara verður ekki betra. Er þetta bara eins og að fara í þölskuðu alpar? Betra. betra. Egil segir að vel sé fylst með snjóa lögum og snjóflóða hætta sé reglulega metin. Þá var, var þetta allt í vikt, en svo var þetta aftur tekið út í morgun. Þá hefði þetta bara töluvert breyst og þetta er bara nokkuð stöðu þegar það sem við erum núna í dag. Og enginn hætt á fjörð? Nei. Þú þú ekki tröndu að rennaði niður svona brætt af brekk? Nei. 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 Ekki neitt? Nei. En nú var snjóflóð þetta hérna fyrir svona þreyfingum. Hvernig líst ykkur að vera hérna svo ennum nú? Það er alltið læg. Eftirlýst maður Alþýðilistamæður í, í grundarfyrði vinur nú að skúldurgarði úr endurnýttu efni sem síðan má fjarlæga og henda þegar staðilum fær nýtt hlutverk. Í torfabóti í grundarfyrði er skúldurgarður listamann sem slúðviks Karlssonar eða listons berjaðar að taka á sig mynd. Sko þetta áður að hreyfa hlutverkum þannig að meðan ég er stendu uppi og er lífandi og ekki dörgert hérna þá er hægt að breyta og, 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 og búa til og koma með og fara með og hér er ég komið til dæmis með tvo bekki úr steinum kvöllum þetta tillara því að við höfum líka hérna í bænum viðbur sem heitir spjallarin síðan er ég komið hérna reynda með þrjú verk núna, þetta komið með í sögumar. Klossinu í torfabót fjekk hann útlautad frá bænum og hefur hann nú fengið stuðningur uppbygginga sjóði vestur lands til þessa sinna verkefninu. Og hvernig er að taka svona verkefni sér fyrir hendur? Það Ég er, sko, ég er ofvirkur og verða að hafa eitthvað að gera og ef ég hef ekki þetta að gera þá fyrir ég að ríða kæft og til þess að ég hef ekki tíma til þess að ríða kæft þá er ég látið að hafa eitthvað svona. Öll verkigarðinum er úr endur unnu efni sem var á leiði í gúa nóið. Ég get náði frá fyrirtækinu, þau eru henda smiðir með timpur og það er verið að skipta hérna, ramarslínur og svoleiðis þá má náta trumbana og annað. Þá megi fjarlægi verkin, Segar og EF Torfabót f Og þá er bara hægt að fara með þetta og klára henda við sem við átti að henda fyrir tíu ára síðan. Og þá að veðri, Suðaustlæg átt 13-23 metrar á morgun kvassastu fjöld Sunnarlands með snarpum vindkviðum. Vínarikning þar aftalsur úrkoma Suðaustan til en þurft fyrir norðan. Það hlýnar í veðri og byrsta líf Kristinsdóttir viðurfræðingur. Hún fyrir nánari við viður horfurnar að loknum íþróttum sem einar Arn Jónsson sérum í kvöld. Og vöntur segurvegari var því sprettgöngu Karla og heimsmeistramótunni í skíðaskotfum í íslófenninu í dag. Josiro Mori, fórseti skipulastnemndar olimpíuleikana í Tókio, sagði af sér í morgun eftir harðagakrini á umalihansum konur. Og Naomi Osaka þurft að glíma við nýjan og óvendan anstæðing á opna australska meistramótunni í tennis í nótt. Þá skulum við renna yfir helstu atriði þessa frétta tíma. Þýst eftirliðsfyrirtæki hefur verið depp bótaskilkakvar 200 íslenskum konum sem fengur gallaða brjóstafillinga fyrir um áratug. Helbreið sáþra gaggrinni lítalekna fyrir að senja landlæknum upplýsingar. Hátt í 6-10 þúsund viðbútaskamtar á bólaefnu ættu að berast hinga til lands á næstum mánuðum. Stjórn völdmiða enn við að búi verða bóliðsettjá þorraþjóðarinn er á fyrirlutu þess árs. 14 manns eru í haldið laura glílaninverku og Þískalandi grunaður um að skipilegja hriðjverk. Efnillin sprengi gerðar og tölverðmagn vopna fannst þið húsleit. Ekki rægt að koma að kennstuðstofum í Háskóla Íslands í lag þeirinn mattsmenn að hafa metið umfang varstjónsins sem var þar fyrir þreymir vikum. Forsvarsmenn skólans hafa áhyggjura miklu. Það var margt um mannin á skýðasvæðinu á syklufyrði í dag. Það hefur verið opnað aftur þremur vikum eftir að snjóflóð allir tjóni á svæðinu. Umsjónar maður segir ekkert að óttast. Næstu því þetta verða sagtar í útarpinu kl. 10 í kvöld og við verðum rúkotur í sig uppfærður allan sólæringin og svo minnum við líka á rúf aftið. En þessum hvertatíma er að ljúka. Við vonum við að njótið helgarinnar og þakkum ykkur sam